Tom·ako dilenggipa tom·ani padok aro Meghalaya NPP-ni State Working President, Basenpot B Sangma, mande ra·ako man·na krabegipa Meghalaya sorkarini Deputy Chief Minister aro National People's Party-ni National Vice President, an·chingni National Treasurer, Pa James K Sangma, an·chingni National General Secretary, Pa Thomas A Sangma, Mrs Mehtab A Sangma, MDC-rang, angni ka·sabegipa ma·gipa Mrs Soratini K Sangma, Khasi Jaintia Hills-oni da·alo ia dingtangmancha ia meeting-o bakko ra·na sokbagipa pilak party-ni candidate-rang aro Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrangoni dingtangmancha ia meeting-o bakko ra·na sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa, pagiparang, jonggipa, nogiparang aro pilak ripengrang. Ia nambegipa sal aro ia nambegipa somaina anga pilakna skang Nokgipa Isolko mitelchengna anga kusi ong·a. Ripengrang, angna skang bang·a leader-rangan da·alo ia election-ni gamchataniko aro re·anggipa bilsi bongani gisepo ia NPP sorkari maidake kam ka·ahachim, iani gimin bang·en aganangaha. Uni gimin anga bang·e somaiko ra·jawa. Indiba dingtangmancha ia nambegipa cholko ra·e, je leader-rangan da·alo dingtang dingtang dolrangoni, dingtang dingtang group-rangoni, dingtang dingtang constituency-rangoni da·alo an·chingni NPP-ni nokdangona re·bachim, an·chingni NPP-ni nokdangona napahachim, anga dingtangmancha ia cholko ra·e pilak leader-rangko NPP nokdangona rimchaksoa, sakantikon NPP-ni nokdangona anga welcome ka·a. Ripengrang, ia re·anggipa bilsi bongani gisepo NPP led MDA government bang·a kamrangko ka·aha. Ia somaini bako anga na·simang sakantiko Nokgipa Isolko ia re·anggipa bilsi bongao ia government-na, an·chingni party-na government-ko rike, Garo Hills, Khasi Hills, Jaintia Hills-ni manderangna kam ka·na cholko on·ahanina anga Nokgipa Isolko anga mitelchengna kusi ong·a. Na·simang sakantiko anga mitela. Maina public-ni bilo pangchake, public-ni namnikanio pangchake, democracy-o an·ching government-ko rikenga. Uni gimin anga dingtangmancha public-koba anga mitela. Aro ia NPP government-ni pilak minister-rang, MLA-rangkoba gisik nange, an·tangtangko bon·kange, jatna songna kam ka·anina anga MLA-rangkoba aro minister-rangkoba anga mitelna. ka·sa. Ia re·anggipa bilsi bongani gisepo, ia NPP led government bang·a neng·nikaniko chagrongaha. Bang·a challenges-rangko chinga chagrongaha. Anga gisik ra·enga. 2018 bilsio, jensalo chinga sorkariko rikahachim, bang·a manderangan ia sorkaride ad hoc sorkarisa, jagitamba baijawa, jagittamni gisepon be·aigen ine bang·a manderang politics ka·achim. Indiba, Nokgipani ka·saachi, ia government bilsi bongana baiaha. Bang·a development-rangko ra·baaha. Aro Meghalayani political itihasko na·simang niatbo, coalition government, coalition sorkari bang·bata somoio baija. Ia NPP led MDA government-o ge·dok dingtang dingtang political party-rangko ra·e chinga sorkariko rikaha. Bilsi bonga bang·a challenges-rangko chagronge chinga bilsi bonga ia sorkariko baiataha. Name ia pilakko niaode, ian bi·sa gita record ong·enga. Meghalayani itihaso darangba sorkari coalition government bilsi bonga baikuja. Indiba da·alo maini a·sel ia government bilsi bonga baiaha? Ia government bilsi bonga public-ko mikkango donani ba public-na name gisik nange kam ka·ani a·sel ia government bilsi bonga baiaha. Dingtang dingtang coalition partner-rangko rimbite chinga rake chinga kamrangko ka·aha. Bang·a development-rangko chinga ra·baaha. Da·sio an·chingni Siju Rongarani MLA, an·chingni Member of Parliament Lok Sabha, na·simangna ia Meghalaya government-ni re·anggipa bilsi bongao dingtang dingtang development-ni gimin na·simangna aganangaha. Uni gimin anga bang·e uko janapjawa. Indiba da·alo development aro dingtang dingtang kamrangko ka·ani a·sel ia government bilsi bongana baiaha. Indiba da·alo election ong·taiengkuha. Aro election-o an·ching da·alo gital government-ko riktaina nanggen. MLA-rangko an·ching seokna nanggen. Aro iani gisepon da·alo dingtang dingtang political party-rang re·bae bang·a politics-ko ka·enga. Ia government-ni dingtang dingtang kamrangko nike bang·a manderang da·alo kusi ong·enga. Uni gimin iarangko dakgrikna man·chakjaeming opposition party-rangara maiko dakskaenga? Totna a·bachengengjok. Election matchote dingtang dingtang scheme-rangko on·gen ine aganenga. TMC party-rang re·baeming na·simangna WE card-ko on·genna. Jantian 1000, 1000 dake bilsio 12,000-ko on·genna ine da·alo ku·chakdamenga. Chadamberangna dingtang dingtang dakchakanirangko on·gen, ambino by chance election-o amode ine aganenga. Da·sio Nihim D Shira na·simangna aganangjok. Ian an·chingko cha·bokenga. Ian baki card ine aganenga public-ko. Baki card-sa ripenga, on·chongmota. Da·alo je manderangan ia election-ko agenda ka·eming da·alo politics ka·na a·bachengengachim, iarangna Meghalayani public bilsi 8-na kingking sorkariko rikna cholko on·ahachim. Haida Maina da·alo gital bimango re·baengen. Gital T-shirt-ko ganemung gital party-ni bimungo re·baengen. Indiba ia apsan manderangan bilsi 8-na sorkariko chalaiahachim. Ia V card-ko dakna skode, bilsi 8-o dakna man·achimba? Mainasa da·al ia election-na mangmang public-ko cha·tokenga. Iarangko public-ara bebe ra·genma? Na·simang bebe ra·genma? Na·simang bebe ra·genma? Ra·jawa ripengrang. Darangba bebe ra·jawa. Maina Dr. Mukulni aro pilak bini dolni manderangni kamrangko re·anggipa somoion nikman·jok. Changon Dr. Mukulni Chief Minister ong·mitingo Garo Hills-o tom·tomanirang dongjachim. Dr. Mukulni sorkarini somoio ASHA worker-rang tangkarangko somoi gita man·jachim. Dr. Mukulni somoio SSA teacher-rang somoi gita dormaarangko man·jachim. Indiba da·alo Garo Hills aro Meghalayani public-rang namen ka·dongenga. Maina dingtanganiko nikna man·enjok. Da·alo jeko bisong ku·chakengachim. Dingtang dingtang group-rangna tangka paisarangko on·gen. An·chingni NPP government-de ia tangka paisarangko on·engjok. Focus aro Focus Plus-ni through bang·a lak 3-na baten an·chingni manderang da·alo iani benefit-ko man·jok. Aro iako bilsiantian chinga ia Focus aro Focus Plus-ko on·gen. Election-na mangmang chinga togijaenga. Election-na mangmang chinga iako public-na chinga ku·chakjaenga. Indiba kamko dake chinga mesok man·jok. Aro mikkangchiba ia Focus aro Focus Plus scheme-ko chinga continue ka·angkugen. Da·alo Congress-ni aro TMC-ni mongsongbate manderang, Dr. Mukul, Mr. Abhishek Banerjee, Ms. Mamata Banerjee, speech-rangko on·enga. We have to save Meghalaya. Meghalayako jokatna nanggen ine bisong speech-rangko on·enga aro slogan-rangko aganenga. Indiba an·ching sakantian uia. If we have to save Meghalaya, we have to save Meghalaya from TMC. We have to save Meghalaya from them. We have to save Meghalaya from their rule. If we have to save. Yes, we have to save, but we have to save it from the rule of TMC. Unigimin ripengrang, an·ching ku·mongna nanggen. Ia election-o, da·o jekon Deputy CM aganengachim, an·ching rake kam ka·na nanggen, aro Garo Hills aro Khasi Jaintia Hills-o maximum an·ching seat-rangko man·na an·ching jotton ka·na nanggen. Mijao Trinamool-ni leader, Madam Mamata Banerjee, Garo Hills-ona re·bachim. Madam Mamata Banerjee-ko anga namen ma·sia. Aro Madam Mamata Banerjee-na anga indake aganna sikenga. Anga biko namen respect ka·a. Namen respect ka·a. Maina Mamata Banerjee an·chingni jatni pagipa P.A. Sangmako bia respect ka·achim. Unigimin angaba aro Garo Hills-ni manderangba biko respect ka·a. Indiba Garo Hills aro Meghalaya-ode TMC-de sorkariko chalaina man·jawa, madam. Dema ka·pa. Matchong matchong. Mamata দিদি, আমরা আপনাকে রেসপেক্ট করি। আমি আপনাকে রেসপেক্ট করি। কারণ আপনি আমাদের নেতা শ্রী পি.এ. সাংমাকে রেসপেক্ট করতেন। কিন্তু মেঘালয় থাকবে মেঘালয়ের লোকের হাতে। মমতা দিদির কথা অনুযায়ী বাংলায় যদি কোনো ন্যাশনাল পার্টি বহিরাগত হয়, তাহলে মেঘালয়তে টিএমসি পার্টিও বহিরাগত। Uni ortode Mamata Banerjee bini speech-o West Bengal election-ni somoio bia public-na aganachim. Ia dingtang dingtang national party-rang da·alo West Bengal-o re·bana jotton ka·enga. Dal·dalgipa party-rang West Bengal-o re·bana jotton ka·enga. Indiba ia dal·dalgipa national party-rang, Congress ong·jamena, BJP ong·jamena, ia gimik party a·palni party-sa. West Bengal-ni party ong·ja. Unigimin West Bengal-ko sason ka·na man·jawa. Uan apsan dake da·alo North East India-o aro Meghalaya-oba TMC dal·gipa party ong·naba donga aro West Bengal-ko sason ka·gipa party ong·naba donga. Indiba North East aro Meghalaya-ode TMC-de gipin jatni, gipin dolni ba gipin area-ni ba outside party ong·a. Unigimin TMC-de Meghalaya-ko sason ka·na man·jawa. Meghalaya-ko sason ka·nade an·chingni an·tangni National People's Party donga. Ia National People's Party-an Meghalaya-ko sason ka·gen. I also want to tell Madam Mamata Banerjee that many leaders have joined you today. Many leaders from different political parties have joined the TMC. But let me tell you, and this is not Conrad Sangma saying it, this is the word in the market. And you can ask anybody, you have a lot of people in different networks. They will tell you that most of these leaders who have joined the TMC today have already planned to leave the TMC after the elections. They are already in contact with different political parties. They are already talking to many people. I am not saying this. This is the word in the market, in the political circle. It is my duty to give you a warning if I hear this kind of news. And it is true. So the question is, will you want to work the way you are planning to and invest, knowing that all these people will ultimately leave you after election and they are already in touch with different political parties? Please find out for yourself. Ka·sara ripengrang, ia re·baenggipa election an·chingna sakantina namen gamchatbegipa election ong·a. Ia re·anggipa bilsi bongani gisepo an·ching da·alo gital Meghalayako rikna an·ching foundation-rangko songa. Dingtang dingtang kamrangko ka·jok. Aro ian an·chingni Golden Jubilee year ong·a. Unigimin da·alo Meghalaya state-ni manderang ia re·baenggipa bilsi 50-o chong·motan an·chingni Meghalaya centenary celebration-ko maniani somoio Meghalayara maidakgipa gadango ong·na nanggen ba ong·gen, iarangko chanchie kam ka·ani somoi ong·enga. Unigimin an·ching namgipa miksonganio aro namgipa foundation-ko ia re·baenggipa bilsi 50-na an·ching de·rang, an·ching su·grangrangna tariangna an·ching nanggen. Iani gisepon, bang·bata somoio an·chingni Meghalayani politics-o manderang candidate, candidate, candidate-kosan mingaia. Ripengrang, candidate namen important ong·a. Maina candidate gride an·ching kam ka·na man·ja. Indiba candidate baksa Garo Hills aro Meghalayani public-rang political party-koba nina nanggen. Dilgipakoba nina nanggen. Maina MLA saksan mangmangde bang·a Unigimin ia cholko ra·e anga na·simang sakantikon anga mol·molna sikenga. Hai an·ching history-ko create ka·na. Hai an·ching bilsi 50-ni ja·man an·ching single party government-ko riktaina. Maina bilakgipa government, majority government ong·ode, an·ching name rakbate an·ching kam ka·na man·a. Aro ia kam ka·anio anga namen ka·dongenga, Garo Hills-ni manderangba jakgen, aro an·ching dingtanganiko an·ching ra·bana man·gen. Ripengrang, ia somoini bako Ia somoini bako anga chingni jatni pagipa P A Sangmakoba anga gisik ra·a. Dingtangmancha biko mitelna sika. Anga gisik ra·enga. Re·anggipa election-rango P A Sangma sagi pangnan bini election campaign-ko ia field-onin a·bachengachim. Unigimin namen an·ching sakantinan ia sal, ia somoi aro ia biap namen emotional ong·a. P A Sangma sagi Kharkutta area-ni manderangna aro dingtangmancha A·dokgre area-ni manderangna bia namen ka·sachim. Aro A·dokgre area-ni aro Kharkutta cholni manderangba binaba namen ka·sachim. Bang·a development-rangko bia ka·angaha. Aro jerangko bia dakna man·angjaha, iarangko bia bini follower-rangna, bini leader-rangna, bini ja·man jatko a·songko dilanggiparangna bia pilakkon sike donangaha. Aro da·o bini ia miksonganio Kharkutta aro A·dokgre area dingtangna a·bachengjok. Ia bang·a development-rangko an·ching da·o nikna man·enga. Unigimin Kharkutta area-ni aro A·dokgreni manderang mamung saloba P A Sangma sagiko gualna man·jawa ine anga bebera. Unigimin ripengrang, hai an·ching dikdiksa an·ching chadengna. Anga sakantikon anga mol·molna sikenga. Hai an·ching pilakan chadengna. Pilakan chadengna. Aro jerangan mikronrangko chipna sika, na·simang mikronrangko chipna man·gen. Aro dikdiksana an·ching P A Sangmako gisik ra·na. Bini mikkangko an·ching gisik ra·na. Bini bimangko an·ching gisik ra·na. Bini jatna a·songna ka·saaniko an·ching gisik ra·na. Bini Garo Hills aro Meghalayana je kamrangko bia ka·achim, ua kamrangko an·ching gisik ra·na. Bini kattarangko aro bini ku·rangko an·ching ia somoini bako hai an·ching gisik ra·na. A·chik a·song, amani a·song. An·chingni ma·gitcham pagitchamrang Tibetoni katbae ia biapko nikahaon ia a·dokna uamang baksa namnikaha. Aro a·ako chike mikchekaha. Ian amani a·song, ia a·songo jringjrot jringjrotna an·chingni dechu suruchurang songdong a·chagen. A·ako chike mikchekahani gimin ia a·dokko A·chik a·song ine minga. Ia amani a·songko ripingna, chelchakna, A·chik jatko rikna, A·chik a·songko rikna, A·chik a·song tangbangchi. Ripengrang, hai an·ching sakantian P.A. Sangmani je kattarangko bia da·o, iarangko an·ching gisik ra·na aro gisik pangtao an·ching bini kattarangko an·ching chipe ra·na. Aro bini agana gita an·ching an·tangtangko jatna songna an·ching mokkangna, bini tarie donanggimin ia party-na an·ching ka·sae, an·ching an·tangtangko an·ching mokkange, an·chingni jatko, a·songko, an·chingni state-ko an·ching tangdoatna.